Достар, біз әлі һеҙҙең республика халыҡ ижады үҙәгенең мәҙәниәт йортонда. Бында Табын коллективы өр-яңы спектакль тәҡдим итә. Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ. Табын башҡорт халыҡ ижады коллективы яңыраҡ ҡына эшләй башланы. Октябрь айында улар Аҡмула спектаклен күрһәтеп ҡуандырһа, ә был юлы сәхнәлә йәш актерҙар Наил Ғайтбаевтың ике һайытҡан әкиәтен күрһәтте. Ике һайытҡан изгелеккә өйрәткән, мажараларға, көй-моңға бай булған яҡты әкиәт. Әҫәр үҫеп килгән быуынды тәрбиәләүҙә ҙур әһәмиәткә эйә. Был спектаклде Табын башҡорт халыҡ ижады коллективының режиссеры, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры Илнур Лоҡманов ҡуйған. Илнурға ни өсөн был әкиәтте ҡуйырға булдығыҙ? Был әкиәттә киләсәк быуындың проблемаһы уяна. Иң мөһиме шул. Нимәкәй, ул да булһа урлашырға ярамай. Алдарға ярамай, ике йөҙлө булырға ярамай, намыҫ, рухият һәм дә инде тәрбиә. Бына ошо үҙенсәлектәрҙе ошо әкиәт үҙенә алып тора. Шуға күрә беҙ был әкиәтте мотлаҡ рәүештә үҙебеҙҙең Башҡортостан халҡына һәм дә Рәсәй халҡына күрһәтергә тейешбеҙ. Был әкиәт ике телдә бара, башҡортса һәм дә урыҫ телендә. Был ҡыҙар егеттәрҙең актерлыҡ оҫталығы, сағыу костюмдары, ер бейеүҙәре барыһын да таң ҡалдырҙы. Ана ҡарағыҙ, тамашасылар нисек ҡыҙыҡһынып ҡарап ултыралар. Һеҙ спектаклдә ниндәй ролде башҡараһығыҙ? Беҙ ике һайытҡандар, мин сиҡылдаҡ. Мин шаҡылдаҡ. Ә бына ролгә инеп китеү һеҙгә ҡыйын булдымы ул? Миңә килгәндә башта ауырыраҡ ине, аңламай инем һәм репетициялар булған һайын беҙҙең режиссер Илнур ағай беҙгә өйрәтте, беҙгә башыбыҙға ул нимә еткерергә тейеш икәнебеҙҙе аңлатҡандан һуң, хәҙер уже еңелерәккә тура килде. Хәҙер уже аңлап, ентекләп эште башҡарабыҙ. Был сиҡылдаҡ ул балалар, 3-4 йәш тирәһендә ҡоштар. Балалар, шуңа балаларҙы уйнауы ул ауыр сиңдә. Шуңа беҙ ныҡ итеп әҙерләндек һәм килеп сыҡты тип уйлайбыҙ. Актер һөнәре еңел генә күренһә лә, ул ҙур түҙемлек, тырышлык һәм иң мөһиме оҫталыҡ талап итә. Табын башҡорт халыҡ ижады коллективында шөғөлләнеүсе ҡыҙҙар егеттәрҙә был сифаттарҙың барыһы ла бар минеңсә. Ҡалай ҡыҙыҡлы ғына спектакль булды. Йәш артистарыбыҙға артабанда ҙур уңыштар, текә ролдәр теләйбеҙ. Наҙгөл Салихова, Исмәғил Ҡыҙыҡаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.